Deh, ari nan malam, Honda paja bocor lo. Tapaso ka numbok sudah ni. Pulang dulu ah. Banyak karajo ni. Kai lah mana kira nah. Ada macam. Lai ban Honda eh. Latihan lai. Lai dia bayar teh, antah indak. Pandai-pandai karajo dia ni. Ado lah latiah dia. Apo nan ka den bukak pandai. Paja jaleh numbok. Latiah lah ni. Ah, kai solah ya. Tapaso numbok ko karajo malam dah ni. Kan ko lu. Aden manumbok ka tangah malam dibayia 10.000. Amuah aden cucuak 10 ko. Kan tu ka benen eh, mati tu laku jo benen den. Cucuak 10 lo den bukak ban ko. Den antak benen den 10, mati paja. Mambayia lah. Benen den maha den jua 50 sih. Paja den buak karih lo tu. Latiah lo den ni. Ban ni sokolo karih. Ni ban ni karih tapi baa kok bocor ni. Bisuak den semen ka paja ni, den naiak lo. Tali laku ndak paja tu indak. Karih solah ya. Ko tu awak ai, namo bukak lo. Yang panik-panik tu karajo. Alai. Pangalam ka anda banda bajauah ko. Den sambuang lai ko ado padiah lai. Den lalok lai. Den ngantuak tu. Nan tali tu tukang tumbok tu indak, ndak pandai. Jaleh den pandai den. Masih angin pandai den ni. Disuruah den mapok manumbok Honda. Den awai-awai lah, den acak-acak lah. Beko den tambah lo angin ni kan. Yang penting den cucuak 10 lu. Den tambah angin ni beko. Mati lah paja tu. Dia bali benen. Tanah paja dengan lah batahun-tahun den karajo siko ah. Ndak jo pandai den mananggan ban ni tu. Jadi karajo den manambah angin Honda ni.